Намазға дәрет алмастан бұрын таза жерге отырып, дәрет алуға ниет етіп, Бисмиллахир-рахманир-рахим деп айту. Қолды білекке дейін 3 рет жуу. Ауызға оң қолмен 3 рет су апарып шаю. Мұрынға оң қолмен 3 рет су апарып, сол қолмен тазалау. Бетті 3 рет жуу. Бірінші оң қол, кейін сол қолды 3 рет білекке дейін жуу. Бас бармақпен құлақтың іші сыртын сулы қолмен сипау. Бастың 4-тен 1 бөлігіне су қолмен мәсіх тарту. Бірінші оң аяқты, кейін сол аяқты тобыққа дейін сол қолмен 3 рет жуу. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Malik yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıradal müstegim. Sıradallezîne en'amte aleyhim. Gayril mağzubi aleyhim velezzallin. Amin. Elem tere keyfe feale rabbuke bi eshabil fil. Elem yec'al keydehum fi tazlil. Ve ersele aleyhim dayran ebabil. Termihim bihicaretin min siccil. Fec'alehum ke'asfin me'kul.
Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. Semiallahu limen hamideh. Rabbena lekel hamd. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Malik yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıradal müstegim. Sıradallezîne en'amte aleyhim. Gayril mağzubi aleyhim velezzallin. Amin. Li'ilafi Kureyş. İlafihim rihleteşşitâ'i vessayf. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّنْ خَوْفٍ. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. Semiallahu limen hamideh. Rabbena lekel hamd. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi vesselavatu vettayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.